Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun hăng tơlơi yăl dlê ruă rơwe kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ră anai lu ƀuh hăng tơlơi rơngot hning dêh. Djăp plơi, djăp anih, kơ tơlơi mơnơ̆ng mơnuă, tơlơi sĭ mlĕ, ƀôdah tơlơi ƀơ̆ng huă, lu yơh kơ tơlơi dleh dlan. Yua anŭn lu mơnuih tơña rai kơmơi pơ anai, tơña ayŏng adơi ta pơ anai, yua hơget lĕ gih hiăp nanao, hiư̆m pă sui thun laih, ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn tơlơi kiăng mơi lĕ kơ lĕ ayŏng adơi ah, tơlơi anŭn ai ñu dah sa čô mơi đôč, sĭt nik ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Tơlơi dưi mơ̆ng ană ƀôn sang ta pô, wơ̆t kơmơi, wơ̆t anih čar tač rơngiao ñu mơgôp sa. Tañ yơh ñu jing. Tui ră anai ta ƀuh hiư̆m pă, kơbao nao lŏn hnuă, rơmô nao lŏn iao, ayŏng pô pơnah adơi tah mrŏm. Yua anŭn yơh, ñu kaih, bruă ñu jing, mơ̆ ñu ƀu jing, jing. Samơ̆ ñu khŏm hmâo mông hrơi mông. Anŭn yơh mơi dŏ pơhiăp anai. Tơdah mơi ƀu pơhiăp ôh, mơi ƀu ră ôh, ai ñu sĭt nik bruă lĕ ñu či rai yơh. Anŭn tui ih ƀuh dêh, tơkring ih anai ñu sa ai mơ̆, kơ tơlơi ih pơhiăp anai. Ƀôdah hiư̆m pă ñu hil mơ̆ kơ Yuan. Ƀuh kring ih. Pơ plơi kơ dih anŭn kâo ƀuh lu yơh đa ñu lĕ. Bơni yơh ñu lĕ. Abih bang ñu lĕ anai lu lu mơ̆ ƀing đaŏ. Lu mơ̆ anŏ mơnuih lĕ anŏ đuaĭ ñu lĕ. Samơ̆ lĕ yơh anŏ mă ču kơ anai thâo mơ̆, mă ču kơ. Lĕ kơ ƀu hmâo hră, lĕ ƀu thâo hră dơ̆ng, ƀu thâo ngă anăn dơ̆ng lĕ. Gơ̆ dem gơ̆ mơtiah đĭ mơ̆ tơlơi djơ̆. Lĕ. Djơ̆ ai ñu, yua kơ anŭn anŏ djơ̆. Yua kơ ƀuh kơ ƀôn sang ngă hmam tiê mơ̆ kơ ƀuh abih, kơ ta yua kơ ta ƀuh, yua kơ ta thâo klă. Anŭn yơh. Yua pơ lĕ kơ ƀing đaŏ tŭ ăn sem mơ̆. Pơ lĕ arăng čăm krư̆ ƀing đaŏ kơ lĕ. Yua kơ đaŏ lĕ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, lĕ đaŏ kơ Phi Rô, lĕ đaŏ kơ Đêga lĕ. Tiăm mă krư̆ mă čăm mă biêng mơ̆. Kơ wĭt mơ̆ng sang krư̆ đal 5 thun, 6 thun, 10 thun anŭn ăt pơdjai hĭ krư̆ mơ̆. Yua kơ ta phaih, yua kơ ta ƀuh anŭn mơ̆ ta phaih, phaih djơ̆, anŭn ƀôn sang ñu ƀuh lĕ. Tiăm ƀôn sang kơ ƀu khĭn lĕ đĭ ôh. Tiăm ƀuh lĕ ƀing đaŏ, lu mơ̆ ƀing đaŏ, đa lu mơ̆ đaŏ đuaĭ. Samơ̆ ƀu khĭn dah đĭ, ƀu khĭn phaih đĭ lĕ huĭ. Lĕ huĭ kơ arăng ngă, ƀu ta đuaĭ lĕ anŭn ta rai, anŭn ta đuaĭ. Anŭn kâo ƀuh, kâo mĭn tui, kâo mĭn kâo lĕ, anai kâo yua kơ tơlơi mĭn kâo. Anai kâo dưi kâo mơtiah đĭ, kâo dưi kâo phaih đĭ. Phaih đĭ yua kơ anŭn. Yua kâo đuaĭ mơ̆ anai lĕ kâo tlaih lĕ. Tlaih đĭ lĕ kâo lơkâo đĭ. Kâo phaih đĭ. Brơi kơ tar ƀar lŏn ala ƀuh. Tar ƀar UN Liên Hợp Quốc quốc tế thâo. Thâo anŭn. Čang arăng kiăng djru mơtlaih, ană plơi pla ƀôn sang. Čang hmâo tơlơi rơngai. Pơ lĕ dŏ tơm Yuan lĕ Yuan lĕ. Lĕ tự do tôn giáo ñu lĕ, tự do anŏ tín ngưỡng ñu lĕ. Brơi abih tơlơi rơngai lĕ. Tiăm brơi tơlơi đaŏ, đaŏ miền Nam Việt Nam dih, ăt ñu krê mơ̆. Ơ đa, ñu brơi đaŏ abih đĭ ñu anŭn. Ñu krê ñu lŏm abih kơ ta anŭn. Ta ƀuh dơ̆ng. Pơ ta hmâo tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă đah hlâo ñu nao pơm čah hĭ, nao pơrai hĭ. Nao krư̆, nao pơdjai hĭ. Ih ƀuh. Pơ ñu brơi tơlơi đaŏ, brơi tơlơi rơngai kơ ta anŭn. Ñu lĕ brơi tơlơi đaŏ. Ăt ñu hơdôm krê, ăt ñu hơdôm wê. Ăt ñu hơdôm lăng. Tơlơi anŭn kâo lăng kâo ƀuh. Anŭn kâo rai kâo mơtiah đĭ. Ri mơ̆ng hrơi kâo rai mơ̆ng tháng 2 dih. Kâo truh ƀơi, mơ̆ng dơi. Yua kơ anŭn. Yua kâo ruă, yua kâo ƀuh. Ruă pran, ruă kâo dlô, ruă Ơi Adai kâo. Anai Ơi Adai, Ơi Adai kâo, Ơi Adai pran jua kâo, Ơi Adai. Anŭn kâo ƀuh kâo ruă, kâo dleh, kâo rơngot, kâo hning, kâo pap kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ƀôn sang anai dŏ plơi pla lu ñu hning. Čăt dŏ gôn kơ met anai tơtreh, dŏ gôn kơ met wa dih hiăng. Lĕ pơmăng kơ hmâo, čang hmâo tơlơi rơngai, čang kơ hmâo tơlơi mơkiăng djru brơi, thâo pơ̆i, thâo lĕ đĭ. Thâo ƀuh ôh. Anŭn anai jing tơlơi rơngot hning yơh ană plơi pla ƀôn sang. Kơ čang lah, lu lah ană plơi pla čang lah. Lu lah ană plơi pla tơguan lah. Ƀu djơ̆ lĕ ƀu lu ôh. Anai, ta truh pơ dih anŭn. Ta mơ̆ mơneč pơ anŭn, mơ̆ hơdră pơ anŭn, pơtrŭn kơ ană plơi pla ƀôn sang anŭn. Ƀu hmâo mơ̆ hơdră. Ƀu dŏ pơ anăp pơ anŭn lĕ kâo arăng pơ anăp dih. Ƀu kâo ƀu phaih mơ̆. Hmâo prăk rơbia kơ lĕ čem Yuan dơ̆ng. Čem Yuan dơ̆ng. Tơlơi anŭn. Tơlơi anai rơngot kơ ană plơi pla ƀôn sang. Anai đa lu lu mơ̆ ñu lĕ đa. Lĕ anai. Lưh wai nao, lưh ñu lĕ, lưh ñu phaih. Ƀu phaih anai. Phaih kơ gơ̆m thâo. Ƀu Yêsu hlăk, kâo ƀu thâo hră, kâo lăng ƀu phim, kâo ƀu Yêsu lĕ biăt nao. Anai pô anŭn mơ̆ anăk ñu mơdjai ñu lĕ. Ơ Yêsu, ơ Yêsu. Mơtlaih anăk, anŭn pơhơdip anăk đa Khua Yang. Anai Yêsu nao kuai tơnăn yơh, anai ơi lĕ ñu ƀu mơ̆ ê lah anŭn. Tơm Yêsu đuaĭ wĭt dơ̆ng ñu lĕ anăk ê pet. Anăk ê pet đôč ñu lĕ. Yêsu nao ñu lĕ pet đôč, ñu lĕ, Yang Yêsu lĕ tơgŭ wĕ. Ñu tơgŭ yơh. Ta anai ăt mơsĕ mơ̆. Ta truh mơ̆ng anai anŭn ta čang. Ta lơkâo, ta kwưh. Anih anŏ arăng laih. Lŏn arăng rơngiă dlai arăng mơak laih. Anai ta rai ta lơkâo. Tơlơi hơdip mơda arăng. Tơlơi khăp, tơlơi pap arăng. Arăng lăng rôm ta ƀuh anih tơlơi ta rai. Ta rai anŭn arăng. Arăng čang kơ ta thâo pơ̆i, arăng čang kơ ta thâo blang, čang kơ ta thâo phaih. Anai ƀĕ đa kâo thâo phaih anai. Kâo thâo phaih lu dơ̆ng, kâo lĕ lu dơ̆ng. Mơ̆ng gih kâo lĕ lu, lĕ thêm dơ̆ng, ƀai mơthê dơ̆ng. Kâo ƀuh tơlơi lu, tơlơi Yuan ngă kâo, yua kơ tơlơi ta. Tơlơi pơhiăp ta anai, yua tơlơi dŏ kơsem pơmĭn lĕ kơ hơdră Yuan ngă ta ruă pran jua kơ lŏk tơlơi pơmĭn. Ơ lah. Ơ lah, lŏn ala ta, pơ̆k sang ta, đang hma ta. Đuaĭ lui hĭ lŏn hma ta. Lui hĭ lŏn ala ta, lui hĭ amĭ ama ta. Lui hĭ ƀôn sang ta. Lui mơ̆n ƀôn sang ta. Đuaĭ hrơi čar arăng. Hrơi čar arăng anai. Hiăp tơlơi arăng pơthâo, pơhiăp tơlơi arăng anai dih pơthâo. Brơi ƀơ̆ng huă jing tơlơi. Sang ta thuê, ê ta thuê, anai ê ta thuê. Thuê soh hĕ. Thuê, djăp ta thuê yơh. Pơ lŏn ala ta dih, anŭn lŏn ala dih. Djuh ta pô, ê ta pô, pơ̆k sang ta pô. Anŭn kơ lĕ. Rin mơ̆n pa. Ƀơ̆ng pơm lŏn ala ta đih pơčơ̆, đih pơmah lĕ, mă tŭ. Mă ta anai yơh. Pô truh Yuan nao anai, anai Yuan nao. Ngă hĭ rơmô, yua ta lĕ brơi nao, yua lĕ anŭn. Ngă hĭ war tlâo tal ăt dŏp mơ̆, rơmô. Ngă hĭ dơ̆m trem kơnăm čih kơ pơ̆k, ƀơi anai anŭn, anŭn dŏp mơ̆, hăng Yuan anai. Ih ƀuh yơh, tơ mơ̆ dơ̆ng. Ñu trŭn nao pơta tui anŭn ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tlă anŭn kơ sơkê anŭn kơ plơi pla ƀôn sang. Tlă anŭn eo lek anŭn ƀôn sang ta kơ ƀu mluk đa pơhơi kơ thâo. Ñu dŏp mă, đa hơi pi yơh. Ñu dŏp mơ̆n tam trem kơnăm ta, mă mơ̆n tam hlom nong ta, mă mơ̆n tam keo mơtao ta. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh ană plơi pla ƀôn sang ta. Čang hơbang hơi dơ̆ng. Čang nao mă ƀĕ keo, krư̆ mơ̆. Đĭ dih ƀuh, blơi mlam tak, 3 4 triệu, 5 triệu anŭn. Ñu phak 1 triệu dơ̆ng, blơi 5 triệu, 4 triệu anŭn, phak 1 triệu dơ̆ng. Anai thâo mă klĕ. Anai thâo mă klĕ dơ̆ng. Rin lĕ kơ blơi 10 lăm tak anŭn, ăt dŏp mơ̆. Pơ ñu mơ̆ng ƀôn ƀă trŭn nao pơ dih mơ̆n ngă ñu hơi dơ̆ng ngă quyền dơ̆ng. Ƀu mơ̆ luă pŭ yua kơ ƀôn sang, ƀu mơ̆ luă pŭ yua kơ ană Đêga. Tơlơi anŭn mơ̆ hrơi kơ wơh. Tơlơi anŭn kơ hrơi kơ rơkâo. Rơkâo kơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế. Čar arăng gơi kơnâo kơnăk, ƀing tông mơtao, mơkra mjing đing brơi. Tơlơi anŭn kơ hrơi kơ wơh. Đa lu lu ƀing, đa ƀing met, đa ƀing wa, wơ̆t pơ čar Mi ăt sĕ mơ̆, ñu ƀuah rai. Anai ñu laĭ anai đa, ñu laĭ nhắn tin rai kâo. Tui hrơi ƀăng čang nao. Kông wĭt lŏn ala ta mơ̆. Tui hrơi ƀăng čang nao. Bưp pơ anăp Ơi Adai mơ̆. Ơi Adai kơ ƀuh, Ơi Adai kơ thâo, Ơi Adai kơ phat kơđi. Pi ƀăng ta. Đăm ƀuh lĕ, lĕ kơ thằng mai, kơ thằng ngu ñu nhắn tin rai. Chưa biết thằng nào thằng ngu ih. Chưa biết thằng nào thằng ngu. Pô hlơi ƀu hiăp, pô anŭn kơ ngu yơh. Thằng anai ngu, thằng anai yơh krao ƀôn sang, thằng anai yơh ngă cộng sản. Mơ̆ hrơi mơ̆ anai yơh mơ̆ ƀuah kơ yơh anai met dih ôh. Mơ̆ thưr čang kơ pi ƀăng ta gŏp sa pran sa jua sa ai. Cộng sản dih ngă ta, tơjuă ta, mă lŏn ala ta, pơdjai met wa kơ mơduôn ta. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ hrơi mơ̆ kơ mơthưr, mơ̆ kơ mơdah đĭ. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ wơh kơ ană plơi pla ƀôn sang ta đăm lĕ tơlơi plư Yuan ôh. Brơi pran jua. Nao rŭ tơgŭ rơč anŭn, arăng lĕ. Anŭn kâo mơ̆ kơ kâo čang. Anŭn tơlơi pi ƀăng bruă anŭn ta thâo pơhiăp wĭt lĕ wĭt hăng Yuan klin anai kơ tơjuă ta anŭn. Ta lĕ, ta là người bản địa, ta là mơ̆ quyền. Ñu mơ̆ng Hà Nội ñu mơ̆ quyền ôh. Pi ƀăng ta tơdah ngă hmam dih, tơdah đĭ dih mơ̆ng klông lĕn. Ta mơ̆ quyền. Ta mơ̆ quyền. Ta lĕ wĭt. Tơlơi anŭn kơ mơ̆ kơ mơdah đĭ čang mơ̆ kơ hrơi mơ̆ kơ lĕ mơ̆ kơ mơdah đĭ. Rơkâo ƀă arăng tơdah pơ anăp, gơi ƀing gơi kơnâo kơnăk. Tơdah thun ƀah hrơi pă ăt sĕ mơ̆, pă hrơi anŭn mơ̆. Mơ̆ kơ đuaĭ hrơi anai yơh mơ̆ kơ, yơh arăng lĕ yơh pơmtao, yơh kơ brui yơh anŭn, mơ̆ kơ arăng suat tơm črôm em kơ triam hĭ hlâo. Mơ̆ kơ mơnuih mơ̆ tơlơi pơmĭn. Mơ̆ kơ thâo hning mơ̆n, mơ̆ kơ thâo rơngot mơ̆n. Pơ yơh tui tơm brơi tơm dih, lơ 11 anŭn. Lơ pluh, blan 6 ih, lơ 11 blan 6 anŭn. Kơ pơmtao kâo, kơ thâo ruă mơ̆, kơ thâo hning mơ̆, kơ thâo khủng bố tui dong đa. Kiăng đa Yuan tê đa. Pơ đa tơ̆ng lĕ, pơ thâo Yuan đĭ tơl pơk tơl sang dŏ lŏn ala ta. Pơdjai ta, mă ta, met wa ta, mơ̆ng thun 2001 dih. Rơnŭk ta anŭn. Đaŏ Ơi Adai lĕ anŭn pơdjai mơ̆ krư̆ mơ̆. Kơ lĕ lŏn mă lŏn hmua ih djuh kơ ƀĕ pi. Ngă pơk sang mŭk tuah ih tuh ih jrao ih, ih ƀơ̆ng ngir. Anai mơ̆ tơlơi hơdip lĕ. Kơ pơmtao mă phao kơsu, phao kon, phao đŏ pơmtam yơh. Anŭn lĕ kơ khủng bố dơ̆ng mơ̆ ta, ƀu hmâo tui Yuan dơ̆ng mơ̆, Yuan lĕ khủng bố, khủng bố mơ̆ ta. Ƀing ta thâo krăn thâo khủng bố lĕ. Ƀing đuaĭ hrơi pơ Thái dŏ ăt sĕ mơ̆. Arăng đuaĭ ta đuaĭ mơ̆ ta. Anai lĕ pi ƀăng bruă lĕ. Ƀing dơ̆ng ta dơ̆ng. Lĕ hrơi truh mơ̆ anai lĕ ngă hră anai ƀơi UN kơ tôn giáo soh yơh lĕ. Ƀing ƀuh lĕ ih. Tôn giáo soh yơh. Wĭt pơ sang nao pơkul năm pe. Pơkul pơmkĕ pơmsao. Pơmkĕ pơmsao pơmneh yơh. Pơshoh dua pơkul yơh sa anŭn yơh mơ̆. Đa hĕ pơnê dơ̆ng đa. Ơ lah. Ƀu ƀuh anŭn mơdah đĭ anŭn, ƀu ƀuh anŭn rơkâo đĭ anŭn, ƀu ƀuh anŭn phai đĭ anŭn. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ hrơi mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ lăng, mơ̆ tơ̆ng mơ̆ kơ ta atâo mơ̆. Lơ kơ pơhiăp pơmsao mơ̆ kơ. Mơ̆ kơ lơ wai kôt kơ mơi bruă ñu ai ñu bruă ta ai ta yơh. Ơ lah. Anŭn kơ pơnê ƀu ñik dơ̆ng ta pô lĕ. Ñik kơ ta dơ̆ng lĕ. Ta ƀuh Yuan ngă ta hrup anŭn ta tŭk sang krư̆ Yuan čăm piêng ta, krư̆ ta, yŭk ta. Ĕp lăng ngă kơ met wa ta, ta tŭk ƀôn lan rŭ mơdơ̆ng ta phat đŏng ta. Yơh mơ̆ anai ta phat đŏng ta dơ̆ng lĕ. Rŭ mơdơ̆ng ta dơ̆ng lĕ. Brơi pi ƀăng ƀôn lĕ đăm đuaĭ tui ôh kâo, yơh lĕ brơi kơ arăng kơ. Đăm mơ̆ ôh kâo, đăm đuaĭ tui ôh kâo, kâo soh yơh. Anai ta lĕ ta pô lŏn lĕ ta soh dơ̆ng, ih ƀuh anŭn ƀôn sang mơ̆ kơ mơdah đĭ kơ bruă anŭn mơ̆ kơ mơdah đĭ. Anai hơi lĕ kơ mơ̆ kơ. Hơi hơi ƀu thâo mơ̆ anŭn kơ hơi, hơi kret hơi yơh hơi. Ƀu mơ̆ kơ mơ̆, mơ̆ kơ mơdah đĭ. Mơ̆ kơ ƀuh arăng ngă kơ mơ̆ kơ ngă lĕ đĭ yơh. Anŭn Yuan dŏ ƀơi lŏn ala mơ̆ng kơ anai tơjuă plah mă lŏn hmai ñu mơ̆ng anai. Anŭn Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang anai ngă hmam tiê wơ̆t. Wơ̆t tơlơi đaŏ. Anŭn yơh. Ngă ôh. Tơlơi đaŏ ƀing ñu, ñu ăt krem mơ̆n. Tơlơi đaŏ ƀing ñu, ñu ăt lăng mơ̆n. Wơ̆t sang ta, tơlơi anŭn mơ̆ kơ phaih đĭ. Yơh, yơh. Mơ̆ kơ hmâo tơlơi đaŏ lĕ čang đaŏ ƀing ñu, tơlơi đaŏ ƀing ñu. Đaŏ ta hmâo lĕ. Tơlơi đaŏ ta hmâo lĕ, mơ̆ kơ ƀuăn anăp Ơi Adai lĕ. Ñu thâo ƀuăn lĕ đaŏ Yuan, lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prăng. Pơ ñu miền Nam, đaŏ miền Nam, miền Nam đaŏ Yuan anŭn. Anŭn yơh. Anŭn lah, ƀôn sang ah, ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anŭn mơ̆ kơ thơ. Ok. Bơni ayŏng adơi, bơni abih bang ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun hăng tơlơi yơh lĕ anai, ñu abih bang bruă mơi kiăng ta ih brơi thâo pơmĭn. Lĕ ană đe, ană jing črê đe pơnah ta anăm ñik ôh dăng ta pô. Tơdah ƀing ih thâo hiăp lĕ, anŭn ih gum hiăp, tơdah ih ƀu thâo hiăp ôh dŏ kriêt, lĕ tơ̆ng gum gôp lĕ. Mơi pơhiăp anai ƀu hmâo rơngiă ngot hra kơ pô hlơi ôh, yơh kơmơi. Mơi ngă kơmơi pô, mơdah kơmơi pô, đa ruă ruê kơ mơnuih ƀôn sang mơi rŏh mơi hơčô Yuan. Rŏh mơi lĕ, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang Dega ta ôh, yơh. Djru mơgang ba. Djru mơgang ba, djru kơ ană tli tring. Tơdah rơngai hă ƀing ih lĕ ngă khua lah. Tơdah rơngai kơ kơdih ană dăm, ană dra, ană čô ih ngă khua, ană mơi gơ̆m tuan, mơi dŏng črê nao Yuan yua gơ̆n đơ̆t sa trơi mơi kơ anai. Anŭn yơh tơ ah, bơni abih bang ƀôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng đung dơ̆ng, lu hăng tơlơi grăp hrơi mông. Mơi hiăp anai lĕ ƀu djơ̆ hil pô dih, ƀôdah hil pô anai ôh. Brơi ih thâo mưn klĕ abih bang bruă tơlơi ih hil nač kơ arăng, tơlơi mưč mač kơ mơi gơ̆, lĕ tơlơi ñik ñak mĕt wa khua mơdôn čar tač rơngiao dih, brơi ta pơdơi tơlơi anai. Anŭn bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.